Selles videos vaatame suurimaid megastruktuure, mis on ehitatud vee peale. Alustame siis. Number 10. Veneetsia moose üleujutustõkked. Neile, kes ei tea, on merepõhjas suured tõkked, mis suudavad Veneetsiat kaitsta tõsiste üleujutuste eest. Seda süsteemi nimetatakse mooseks. See koosneb 78 suurest terasväravast. Need asuvad 3 sissepääsus, mis ühendavad Veneetsia laguuni ja Aadria mere. Kui veetase on normaalne, lebavad väravad lihtsalt merepõhjas. Need on peidetud suurte betoonkonstruktsioonide sisse. Neid ei ole pealtpoolt näha. Vesi ja laevad saavad vabalt läbi liikuda. Aga kui on tulemas väga kõrge tõus või tormilaine, lastakse väravatesse suruõhku. Õhk surub iga värava sees oleva vee välja. Selle tõttu hakkavad need hõljuma ja tõusevad aeglaselt püsti. Kui kõik väravad on tõstetud, blokeerivad need vee Aadria merest. Liiga kõrge vesi ei pääse laguuni. Selle tõttu väheneb võimalus, et Veneetsia üle ujutatakse. Linn vajab sellist kaitset, sest see asub madalal. Veneetsia on ehitatud paljudele väikestele saartele madalas laguunis. Seal on palju kanaleid, valukirikuid, maju, väljakuid ja hooneid, mis on seisnud juba mitusada aastat. Kuid mõnes Veneetsia osas vajub maa aeglaselt. Samal ajal tõuseb ka merepind pidevalt. Kui kõrge tõus, tugev tuul ja tormilaine kokku langevad, valgub vesi lagunist linna. Veneetsia elanikud nimetavad seda aqua alta ehk kõrgeks veeks. Kui see juhtub, ujutatakse üle tänavad, poed, majad, kirikud ja väljakud. Üks esimesi üleujutatavaid kohti on Püha Markuse väljak, sest see on üks linna madalamaid osi. 1966. aastal koges Veneetsia üht sellist üleujutust. See oli üks rängemaid üleujutusi selle ajaloos. 2019. aastal koges see taas rasket üleujutust. Tõus ulatus 187 sentimeetrini. Vesi tungis poodidesse ja hoonetesse. Palju vara ja olulisi linnaosi sai kahjustada. Korduvate üleujutuste tõttu leidis Itaalia valitsus viisi, kuidas vett enne Veneetsiasse jõudmist tõkestada. Moossi hakati uurima juba 1980-ndatel, kuid selle valmimine võttis palju aastaid aega. Tuli uurida disaini, selle mõju loodusele, ehitusviisi ja väravate õiget kasutamist. Projekti kulud kasvasid samuti üle 5 miljardi euro. Lisaks sattus see suurde korruptsiooniskandaali. 2014 aastal süüdistati paljusid ametnikke ja ärimehi altkäemaksu võtmises ning projektirahade omastamises. Selle tõttu viibis ehitus veelgi. 3. oktoobril 2020 kasutati moosi esimest korda täielikult kõrge tõusu vastu. Väravad tõsteti üles enne, kui liigne merevesi laguunile ligi pääses. Vesi laguunis jäi seetõttu madalamaks. Tänu sellele välditi Veneetsia keskuses oodatud ränka üleujutust. Sellest ajast alates kasutatakse väravaid alati, kui on ohtlikuks tõusuks. Kuid moose ei suuda lahendada kõiki Veneetsia probleeme. See ei suuda peatada merepinna tõusu. Samuti ei suuda see takistada linna aeglast vajumist. See on nagu ajutine tõke, mis hoiab ära liigse vee tungimise merest. Väravaid ei saa ka pikalt üles tõstetuna hoida. Laguun vajab vee regulaarset sisse ja väljavoolu. See on oluline kaladele, taimedele ja muule elule selles piirkonnas. Kui väravad on suletud, on ka suurte laevade jaoks raske sisse ja välja pääseda. Seetõttu tõstetakse need üles ainult siis, kui see on tõesti vajalik. Moos ei ole püsiv lahendus kõigile Veneetsia probleemidele, kuid praegu on see linna suurim kaitse pesiste üleujutuste eest. Viiol on 78 suurt väravat, mis on valmis tõusma, kui kogu Veneetsia on ohus. Number 9. Öresundi sild ja veealune tunnel. Taani ja Rootsi vahel on ülekäik, mis algab sillana, kuid see kaob ootamatult keset merd. See ei ole katkenud. Selle järgmine osa viidi tahtlikult vee alla. See on Öresundi püsiühendus. See ühendab Taani Kopenhaageni ja Rootsi Malmö. Kogu ülekäik on peaaegu 16 kilomeetrit pikk. See koosneb 3 põhiosast. Esimene on peaaegu 8 kilomeetri pikkune sild Rootsist. Teine osa on tehissaar vee keskel. 3. on 4 kilomeetri pikkune tunnel, mis viib Taani. Kui sõidad Rootsist, läbid kõigepealt suure vantsilla. Sellel on kõrged tornid ja suured teraskaablid, mis hoiavad silla keskosa. Üleval liiguvad autod ja veoautod. Allosas sõidavad rongid. Pärast silda jõuad tehislikule saarele nimega Peberholm. Siin laskuvad maantee ja raudtee järk-järgult alla.
kuni need sisenevad tunnelisse mere all. Pärast 4 kilomeetrit väljub tunnel Kopenhaageni lennujaama lähedal. Aga miks ei viidud silda lihtsalt edasi kuni Taanini? Peamine põhjus on lennujaam. Kopenhaageni lennujaam on Taanis väga lähedal, otse ülekäigu lõpus. Kui nad oleksid sellesse ossa ehitanud kõrge silla, oleks see võinud maanduvatele ja õhku tõusvatele lennukitele takistuseks saada. Samuti peab jääma avatuks suurte laevade läbipääs. Paljud laevad läbivad Öresundi väina. Kui silla valele kohale ehitatakse kõrge post või madal osa, võib see takistada laevaliiklust. Seetõttu ei tõstetud silda kõrgemale, vaid tee ja raudtee viidi mere alla. Nii saavad lennukid vabalt taevast liikuda. Laevad saavad vabalt vee peal liikuda ja nende all sõidavad autod ja rongid. Tervet tunnelit ei kaevatud nagu tavalist tunnelit. Insenerid valmistasid kõigepealt suured betoonist sektsioonid ehitusplatsil. Iga sektsioon viidi merele. Seejärel uputati need ükshaaval kaevatud merepõhja osasse. Sektsioonid ühendati omavahel ja kaeti kinni. Autode jaoks on eraldi tunnel ja rongide jaoks eraldi tunnel. On olemas ka hädaolukorra läbipääs, mida saab kasutada õnnetuse, tulekahju või inimeste evakueerimise korral. Oluline on ka Peberholmi saar. See ei ole looduslik saar. See tehti kivide, liiva ja materjalidega, mis kaevati merepõhjast silla ja tunneli ehitamise ajal. Selle pikkus on umbes 4 kilomeetrit. Seal ei ela püsivalt kedagi. Sellest ei tehtud ka suurt turismipiirkonda ega elamurajooni. Pärast ehitust jäeti saar lihtsalt oma soodu. Seal kasvavad taimed, inimeste ligipääsu on samuti piiratud, et loodust mitte kahjustada. Asja jooksul sai sellest kodu lindudele, putukatele, taimedele ja teistele väikestele loomadele. Samuti uuriti hoolikalt projekti mõju merele. Öresundi väin on oluline veetee Läänemere ja Põhjamere vahel. Kui silla poste valesti paigaldada, võib see takistada või muuta vee loomulikku voolu. See võib mõjutada oksüdatsiooni, vee soolsus, kalad ja muu mereelustik. Seetõttu kohandasid insenerid postide vahekaugust ja kuju, et vesi ei oleks liiga palju takistatud. Nad jälgisid ka mereseisundit enne, ajal ja pärast ehitust. Sild avaldas suurt mõju ka Taani ja Rootsi vahelisele liiklusele. Enne seda oli parvlaev peamine otsene ühendus Kopenhaageni ja Malmö vahel. Reisijad pidid ootama, laevale minema ja üle mere sõitma. Kui Öresundi sild ja ühendus avati 1. juuli 2000, muutus reisimine palju kiiremaks ja lihtsamaks. Autod, veoautod ja rongid said nüüd otse läbi sõita. Paljud inimesed elavad nüüd ühes riigis, kuid töötavad või õpivad teises riigis. Samuti muutus toodete transportimine ja Kopenhaageni lennujaama jõudmine kiiremaks. Selle tõttu muutusid Kopenhaageni ja Malmö äri, töö ja transport rohkem ühendatuks. Kuid Taani ja Rootsi on endiselt erinevad riigid. On olemas piirikontrollid, mis võivad siiski aeglustada liikumist. Selle projekti parim osa on see, kuidas see lahendab palju probleeme. Vaja oli teha läbipääs nii autodele kui ka rongidele. Laevad ei tohi olla takistatud, lennukid peavad lennujaama lähedal olema ohutud ja peab säilima merevee loomulik vool. Seetõttu ehitasid nad silla, mis laskub teislikule saarele ja jätkub vee all tunnelina. Silla kadumine keset merd ei ole viga. See ongi kogu disaini kõige olulisem osa. Number 8. Hongkongi Zhuhai-Macao sild on maailma pikim mereületussüsteem. Selle kogu pikkus on 55 kilomeetrit ja see ühendab Hongkongi, Zhuhai ja Macao Lõuna-Hiinas. See ei ole lihtsalt sirge sild. See koosneb pikkadest sildadest, teissaartest ja veealusest tunnelist. Selle põhiosa on ligi 23 kilomeetrit pikk sild. Kui jõutakse mere keskele, laskub tee Tehissaarele ja siseneb 6,7 kilomeetri pikkusesse veealusesse tunnelisse. Teisel pool tunneli otsas tõuseb tee taas teisele Tehissaarele, enne kui jätkub sillana. See osa tehti tunneliks, et suurte kaubalaevade peamine laevatee jääks avatuks. Selle asemel, et laevad sõidaksid kõrge silla alt läbi, liiguvad nad tunneli kohal samal ajal, kui autod on mere all. Seda oli raske ehitada, sest laevatee oli tiheda liiklusega ja piirkonda tabavad sageli tugevad tormid. Kogu ülekäik projekteeriti ka nii, et see taluks tugevat tuult ja maavärinaid. Pearli jõe suudme ümbruses elavad ka Hiina valged delfiinid. Seetõttu tuli jälgida ehituse mõju nende elupaigale. Põhiehitustööd algasid 2009. aastal ja ülekäik avati 24. oktoobril 2018.
tänu sellele muutus Hongkongi, Zhuhai ja Macau vaheline reis palju kiiremaks. Varem oli pikk maismaaringus kallis, nüüd saab selle läbida palju lühema sõiduga. See sõltub liiklusest ja piirikontrollist. Kõige muljetavaldavam selle juures on selle disain. Kui laev peab läbi pääsema, ei tõstetud silda üles. Selle asemel viidi kogu tee mere alla. Number 7. Thamesi tõke. Jõe Thamesi peal on suured terasväravad, mis kaitsevad Londonit tõsiste üleujutuste eest. See on Thamesi tõke. See asub Woolwichis Londoni idaosas. Sellel on 10 terasväravat, mis blokeerivad vee. Üks osa on üle 500 meetri lai. Kui vesi on normaalne, on peamised väravad jõe põhjas all. Seetõttu saavad laevad vabalt läbi sõita. Aga kui Põhjamere poolt on tulemas kõrge vesi, tõstetakse ja pööratakse väravad üles. Kui need suletakse, peatavad need tormitulva enne, kui need jõuavad Kesk-Londonisse. See on oluline, sest tugev torm Põhjamerel võib lükata tohutul hulgal vett Thamesi jõkke. Kui torm juhtub olema samal ajal kõrge tõusuga, võib jõgi üle kallaste tõusta ja linna madalamad alad üle ujutada. Mõjutatud võivad saada majad, ettevõtted, transpordisüsteem ja olulised valitsushooned. Ehitust alustati 1974 aastal. Tõkke hakkas tööle 1982 aastal ja avati ametlikult 1984 aastal. 4 suurimat väravat on igaüks 61 meetri laiused. Iga värav kaalub üle 3000 tonni. Ta suudab kogu tõkke sulgeda umbes 90 minutiga, kuid seda tuleb teha enne kõrge vee saabumist. Seetõttu jälgivad üleujutuseksperdid pidevalt ilma, tuult, loodet ja vee liikumist Põhjameres. Kui nad näevad, et Londonit ähvardab oht, sulgevad nad tõkke. Seda on korduvalt kasutatud alates selle tööle jaotamisest, kuid oht suureneb merepinna tõusu ja kliimamuutuste tõttu. Varem arvati, et selle peamine kasutusiga kestab vaid kuni 2030 aastani, kuid Ühendkuningriigi keskkonnaagentuuri sõnul võib see jätkuvalt Londonit kaitsta kuni umbes 2070 aastani tänu hooldusele ja uuendustele. See kuulub ka Thamesi suudmeplaani aastaks 2100. Selle plaani eesmärk on tugevdada Londoni üleujutuskaitset kuni sajandi lõpuni. Praegu on Thamesi tõkke jätkuvalt valves. See on vaikne, kui jõgi on normaalne, kuid kui vesi tõuseb, on selle suured väravad kogu Londoni kaitseks. See on Itaipu tamm. Brasiilia ja Paraguay piiril asub üks maailma suurimaid hüdroelektritamme. See on Itaipu tamm. See ehitati Parana jõele ja seda haldavad ühiselt Brasiilia ja Paraguay. See toodab elektrit, kasutades vee tugevat voolu veehoidlast, suunates vee läbi suurte turbiinide. Vesi läbib suuri turbiine ja just seda pöörlemist kasutavad generaatorid elektri tootmiseks. Itaipu tammil on 20 tootmisseadet, iga üks neist suudab toota 700 megavatti. Kui need kokku liita, on tammi koguvõimsus 14 000 megavatti. Suur osa Paraguays elektrist tuleb siit. See annab ka olulise elektrivarustuse Brasiiliale. Kogu tamm on peaaegu 8 kilomeetrit pikk ja selle kõrgem osa ulatub 116 meetrini. Suur ehitus algas 1975 aastal. Selle ehitamiseks tuli osa Parana jõest esmalt kõrvale juhtida. Töölised kaevasid suure kanali, et vesi saaks ehituse ajal mujalt voolata. Eemaldati miljoneid kuupmeetreid mulda ja kive. Kogu projekti jaoks kasutati üle 12 miljoni kuupmeetri betooni, kuid selle ehitamisel oli suur hind. Kui veehoidla täideti, uputati vee alla väga suur maa-ala. Sinna alla jäid metsad, kogukonnad ja Guaira juga, mis oli kunagi üks maailma võimsamaid joasüsteeme. Paljud pered ja põlisrahvaste kogukonnad kaotasid samuti oma kodud ja maa, mida nad olid kaua kasutanud. Seega, kuigi Itaipu toodab taastuvelektrit, ei tähenda see, et sellel poleks loodusele ja inimestele kahjulikke mõjusid. Oluline osa selle ajaloost on ka Brasiilia ja Paraguay vaheline leping. Selle lepingu kohaselt on mõlemal riigil õigus poolele elektrist, mida elektrijaam toodab. Kuid Paraguay vajadused on väiksemad. Seetõttu antakse või müüakse ülejäänud osa Brasiiliale vastavalt kokkulepitud süsteemile. Aastaid põhjustasid selle elektri hinna ja tasude küsimused pingeid. Seetõttu on 2 riiki mitu korda arutanud, kuidas muuta nende kokkuleppe õiglasemaks. Itaipu ei ole enam alati esikohal toodetud elektri hulga poolest igal aastal, kuid see jääb endiselt üheks võimsamaks ja maailma kõige olulisem hüdroelektrijaam. See toodab tohutul hulgal taastuvelektrit.
samal ajal näitab see ka, et üks tohutu energiaprojekt võib tuua suurt kasu. Aga see võib põhjustada ka püsiva maa, looduse ja kogukondade kaotuse. Number 5. Millau viadukt. Lõuna-Prantsusmaal on üks sild, mis on väga kõrge. Seetõttu on see mõnikord pilvedega kaetud. See on Millau viadukt. See kulgeb üle Tarni-Oru ja on osa A75 maanteest. Selle kõrgeim torn ulatub 343 meetrini maapinnast kuni tippu. See on kõrgem kui Eiffeli torn. Tee ise asub peaaegu 270 meetri kõrgusel Oru kohal. Selle projekteeris insener Michel Verlodier ja arhitekt Norman Foster. Ehitustööd algasid 2001 aastal ja sild avati 2004 aastal. Kuna org on väga sügav, polnud tee ehitamine üleval sugugi lihtne. Seetõttu ehitati kõigepealt pikad terasest teelõigud Oru mõlemale küljele. Seejärel lükati need aeglaselt üle suurte betoonist tugisammaste, kuni 2 osa keskel kokku said. Selle silla abil ei pea sõidukid enam orgu laskuma ega läbima kitsast Millau teed. Reisimine Põhja- ja Lõuna-Prantsusmaa vahel muutus kiiremaks. Oma kõrguse tõttu näeb see tee välja nagu tavaline maantee, kuid selle all on väga sügav org. Seetõttu ei ole Millau viadukt lihtsalt sõidukite tee. See on ka populaarne turismiobjekt ja üks tuntumaid sildu Prantsusmaal. Number 4. Palm Jumeirah. Dubais on suur tehislik saar, mis on palmipuu kujuline. See on Palm Jumeirah. See ei olnud kunagi looduslik maa. See tehti nii, et võeti tohutul hulgal liiva merepõhjast ja paigutati see õigesse kohta. GPS-i kasutati selleks, et järgida palmipuu tüve ja okste täpset kuju. Projekti jaoks kasutati ligikaudu 94 miljonit kuupmeetrit liiva. Kuid lained võivad liiva kergesti minema kanda. Seetõttu ehitasid nad ka suure poolkuukujulise lainemurdja ümber saare. Lainemurdja on pikk tõke, mis on tehtud suurtest kividest. See on umbes 11 kilomeetrit pikk. See neelab ja nõrgendab lainete jõudu enne, kui vesi saarele jõuab. Ehitustööd algasid 2001 aastal. Mõne aasta pärast hakkasid siia elama esimesed elanikud. Nüüd on saarel majad, korterid, hotellid, restoranid, rand ja turismiobjektid. Üks kuulsamaid kohti siin on Atlantista palm. Palm Jumeirah on oluliselt pikendanud Dubai rannajoont, kuid ehitustööd on muutnud ka piirkonna vee loomulikku liikumist. Alguses oli lainemurdja liiga suletud. Seetõttu ei toimunud palmi sees korralikku veevahetust. Selle tõttu tegid nad avad, et merevesi saaks kergemini sisse ja välja voolata. Ilmusid ka mõned vanad raportid, mis väitsid, et osa saarest liigub või vajub veidi. Kuid arendaja lükkas selle ümber ja puuduvad selged tõendid, mis kinnitaksid, et kogu Palm Jumeirah on uppumisohus. On selge, et seda tuleb pidevalt jälgida ja hooldada, sest see on tehtud liivast ja asub otse meres. Palm Jumeirah on tõestus sellest, et inimene suudab luua uue maa vee keskele. Aga see näitab ka, et kui mered muudetakse, tuleb arvestada selle mõjuga lainetele, veevoolule ja merekeskkonnale. 3. koht. 3 kuristiku tamm. Hiinas Yangtze jõe ääres asub 3 kuristiku tamm. Selle paigaldatud võimsus on 22 500 megavatti. Seetõttu on see üks maailma suurimaid hüdroelektrijaamu. Tamm on üle 2 kilomeetri pikk ja umbes 185 meetrit kõrge. Selle taga on tohutu veehoidla, mis ulatub Yangtze jõelt 100 kilomeetrite kaugusele. See toodab elektrit tugeva veevoolu abil. Vesi juhitakse läbi suurte turbiinide. Need pöörlevad ja panevad generaatorid tööle, mis toodavad elektrit. Tamm aitab ka üleujutusi kontrolli all hoida ja võimaldab suurte kaubalaevade liikumist mööda jõge. Kuid selle projekti hind on olnud väga suur. Üle 1 000 000 inimese tuli ümber asustada, sest veehoid loputas nende kodud, põllud, linnad ja osa linnade piirkondi. Vesi matis enda alla ka vanu templeid, hauakambreid ja arheoloogilisi paiku. Eksperdid püüdsid mõned olulised esemed enne veehoidla täitmist ümber paigutada või dokumenteerida, kuid kõike ei õnnestunud päästa. Esines ka probleeme, nagu maalihked ja Yangtze jõe loodusliku seisundi muutumine. On ka tuntud väide, et veehoidla kaal muutis maa pöörlemist veidi. Seda on võimalik mõõta avaldatud andmete abil. See on väga tundlik varustus, kuid mõju on äärmiselt väike ja päevapikkuses ei ole tunda mingit muutust. 3 kuristiku tamm toodab tohutul hulgal elektrit. Aga see näitab ka selgelt, et suured projektid võivad tuua suurt kasu, kuid samal ajal avaldada püsivat mõju inimestele ja loodusele. Number 2. La Manche'i tunnel.
La Manche'i väina all on tunnel, mis ühendab Inglismaad ja Prantsusmaad. See on La Manche'i tunnel. Selle kogupikkus on peaaegu 50,5 kilomeetrit. Umbes 37 kilomeetrit sellest asub mere all. Seetõttu on see tunnel maailma pikima veealuse lõiguga tunnel. Tavalised autod ei sõida siin iseseisvalt. Autod, veoautod, bussid ja mootorrattad laaditakse spetsiaalsele rongile, mida nimetatakse Le Chapelet'iks. Siit läbivad ka Eurostari reisirongid ja kaubarongid. Ehitati 3 kõrvuti asuvat tunnelit. 2 suurt tunnelit on mõeldud rongidele ja üks väiksem teenindustunnel keskel. Keskmist tunnelit kasutatakse hoolduseks, hädaolukordadeks ja vajadusel reisijate evakueerimiseks. Suur ehitus algas 1988 aastal. Töölised Inglismaalt ja Prantsusmaalt kaevasid samaaegselt, kasutades suuri tunnelipuurmasinaid. Kui masin edasi liigub, kaevab see kivimit. Ja kohe paigaldatakse tunneliseintele betoonvooder. 1. detsembril 1990 2 meeskonda kohtusid mere all. Pärast täiendavat ehitust ja testimist avati ametlikult La Manche'i tunnel 1994 aastal. Tänu sellele saab nüüd reisida Suurbritannia ja Mandri-Euroopa vahel ilma parvlaeva või lennukita kasutamata. Sõit Le Shuttle'iga võtab aega vaid umbes 35 minutit. Ehitamine oli kallis ja kulud ületasid esialgseid hinnanguid. Kuid siiani kasutatakse seda iga päev reisijate, sõidukite ja kaubarongide jaoks. La Manche'i tunnel on nagu pikk maa-alune raudtee. Ainus erinevus on see, et meri ise on selle kohal. Esikohal on Delta Works. Suur osa Hollandist on madal ja kergesti üleujutatav. Seetõttu ehitas riik tohutu tammi, vallide, üleujutustõkete, lüüside ja tormitõkkesüsteemi. See ongi Delta Works. Projekt algas pärast ränka Põhjamere üleujutust 1953 aastal. Vallid purunesid ja suur maa-ala ujutati üle. Hollandis hukkus üle 1800 inimese. Pärast katastroofi otsustas valitsus tugevdada riigikaitset mere vastu. Selle asemel, et valvata kogu pikka rannajoont, suleti või kitsendati mitmeid sissepääse, kus tormitulv kergesti sisse pääsesid. Delta Works koosneb paljudest suurtest üleujutuskaitserajatistest madalmaateedele osas. Üks kuulsamaid neist on Ida-Schelde tõke. See on peaaegu 9 kilomeetrit pikk. Sellel on suured väravad, mida saab sulgeda, kui on oht tugevale üleujutusele. Kui ilm on normaalne, on väravad avatud. Merevesi saab sisse ja välja voolata. Seetõttu jätkub loomulik loodete liikumine ning kalad ja karbid saavad selles piirkonnas elada. Kui on tugev tormitulv, suletakse väravad, et liigne vesi sisse ei pääseks. Delta Worksi hulpe kuulub ka Maeslanti tõke, mis kaitseb Rotterdami sadamasse viivat teed. Sellel on 2 väga suurt liikuvat väravat. Kui on ohtlik tormitulv, pöörduvad need veetee keskele ja sulguvad nagu 2 suurt ust. Süsteem töötab automaatselt. Arvuti jälgib veetaset ja ilma. Kui vesi jõuab ohtlikule tasemele, saab tõkke sulgeda. See ei tähenda, et madalmaad on igavesti turvaline. Merevee tase tõuseb pidevalt. Seetõttu tuleb üleujutuskaitseid tugevdada, parandada ja uuendada. Kuid Delta Worksi tähtsus on selge. Teistes riikides on tammid ja üleujutustõkked vaid mõne linna kaitseks. Madalmaades on need osa põhjusest, miks suur osa riigist pisib kuivana ja on elamiskõlblik.